Halo guys, hujannya selama 2 hari, semoga hujan membawa berkah guys. Kerumunan burung walet guys, di atas RDW kami guys. Ya Allah, semoga terkabulkan dan bisa secepatnya jadi guys. Kerumunan burung walet di atas persis bangunan kami guys. Ya Allah, semoga bisa on di tahun ini. Ya Allah, sudah terlihat tanda-tanda rezeki yang akan kami